boludo. Boludo. Pero despertá. ¿Qué querés? ¿Pero qué haces? No volverás a roncar en tu vida. Bueno, queríamos decirles una cosa, esto lo voy a mover, voy a seguir hablando, que vamos a hacer una nueva serie, obviamente, lo que acaban de ver, que se va a llamar Vive con Yellow y Red. Esta serie se nos acaba de ocurrir recién y no somos tan buenos, así que si nos podrían ayudar, díganos algún cosa de animación y no sé cuándo lo vamos a subir, eso lo tenemos que arreglarle bien, porque él a veces no está acá, está con la mamá, así que tenemos que ver bien cuándo se va a hacer esto. Estamos subiendo todos los videos, y está bien, así mostrando su PC. Eso no, copyright. Muy bien. ¿Quieren poner estos videos en YouTube? Por favor, no le ponga pausa. Y bueno, esto nomás. Así que nos vemos en la próxima aventura de Yellow y Red. Y si se preguntan con qué hicimos esta animación, con esto. Fine Tool Sign. Fine Tool con Sal. Ahí lo pueden ver. En la pantalla. Mírenlo. Miren. Había un mosquito. Adiós.